Dia kenapa ngilang waktu itu? Kenapa ngilang waktu itu? Ya karena satu dan lain hal. Ada pergesekan, Oh, berantem. ada berantem. Emang biasa kalau berantem gara-gara apa, Tin? Salah lo pasti. Ya bisa dibilang sih. Gua kan ya Gila dulu. lu. Pada akhirnya gua sadar setiap dia marah pasti akan gua koreksi diri dan akan menjadi suatu tonggak kelurusan untuk gua nanti.